Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Mager. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah malam ini gue bisa naik red. Tapi ini PSBB ya, jadi pastikan kalau mengikuti protokol, pakai masker, jaga jarak, jadi nggak boleh boncengan. Ya tapi emang motor gue kosong sih. Jangan lupa berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Semoga kalian hafal ya, dan di deskripsi video juga udah gue cantumin, jadi kalian bisa hafalin. Satu lagi, lampu yang gue pakai adalah Lumino Z3. Jadi kalian kalau mau bikin, beli dulu di Bukalapak, dan harus kalian dibikin DC. Wuhu! Gitu, jadi aman. Tuh, 3 warna kan. Dan kali ini gue ditemanin sama GL Cepet standar. Jadi ini belum jadi herek, dan dia salah satu builder motor tua, Bang Oja namanya. Dia lagi bangun Tiger 2000 juga. Ya kita lihat lah, biar larinya agak kencengan dikit, karena GL standarnya ini larinya cuman ya mungkin sekitar 80-100 aja lah. Ada CBR. Kalau gue nguber dia ini ketinggalan, jadi gue agak menahan diri. Jadi ini naik ride-nya agak santai ya. Keluaran tahun 91, mbahnya Erek King. Bukan mbahnya Erek King, mbahnya si Silver, karena si Silver tahun 2001. Jadi lebih tua lah. Lebih sepuh. Tuh, kita kintilin dari belakang. Oke. Sekarang sudah banyak artis pakai Erek-King. Kalau mereka yang pakai Erek-King langsung viral lah. Gua udah juga balik pakai Erek-King, udah dengan model apa aja, nggak ada yang viral videonya. Ya Allah. Ya gitulah, semua orang punya porsinya masing-masing, dan bersyukurlah. No. Anjing nguber. Dia gasnya konstan. Dia juga lagi nge-record juga. Oh, lampu merah ya? Oh. Nggak dipakai lampu merahnya di situ kalau malam. Jangan diikutin ya. Tadi gue lupa, nggak sempat ngerem. Gue salip duluan. Tuh kan, kalau disalip pasti ketinggalan jauh banget ya. Biar gue adain frame sedikit di kameranya dia. Mana nih orangnya? Tuh nguber dia. Tuh nguber. Dia serius banget. Tapi gue tetap tahan diri untuk bisa gaspol. Kita mau nemuin motovlog barbar juga sih, nggak jauh sama gua. Cuman dia 4 tak dan sudah banyak musuhnya juga. Heran, dia malah banyak musuh cuy.
tetap kawal GL Cepe. Oh, depan ada 2 silinder atau 1 silinder ini? Kayaknya 2 silinder. Oh, kelas berat, cuk, kelas berat. Lu nggak record? Lu belum record? Lu udah? Udah dong. Belum jangan sampai Pak. Oh, udah. GL-nya ugal-ugalan juga ini. Belum jadi herak aja udah ugal-ugalan dia. Oke. Aduh. Kampret, udah ugal-ugalan aja dia orang. Aduh, masih lama lampu merah di sini. Mesin standar ini, standar banget, belum ada apa-apain. Bore up pun enggak. Halo, netral ya? Iya. Oke. Hereknya kita salip, bukan herek sih, GL Cepe. Ya, calon herek. Bisa bilang calon herek bener. Rem mahal bunyi emang. Rem mahal emang harus bunyi. Aduh. Masih lampu merah. Kita masih arah Pondok Indah, jadi jalannya agak santai ya, ngebut sesekali seperlunya. Aduh. Hijau, terabas Jan, terabas Jan, gas Jan. Gue mau nguber gesek biar lari, tapi ini motor selon, ini herek belum jadi. Tapi kalau udah jadi ini jadi herek guys, mending minggir aja lah, jangan disampingin. Udah nyoba berkali-kali sama herek, gila, sekebon ketinggalan. Aduh, motor udah gitulah. Jadi ya rackingnya juga harus di satu kawanannya dia. Kayaknya dia larinya paling sekitar Cepe doang deh. Dan ini orang ini bandel banget, petualangan sendiri ke Jawa Timur cuy. Aduh, parah sih. Lo bisa lihat Instagramnya @fauzan. Fauzan siapa ya, lupa dah. Aduh, garasi klasik dia, owner garasi klasik. Bukan owner, akun repost maksudnya. Tau lah, banyakan akun.
Oke, ini sebenarnya lampu biru apa merah sih? Anjing bikin keder, bingung aja. Udah beberapa minggu kita nggak naik red serius karena kesibukan sih. Oke, si Ojan masih di belakang. Oh, kenapa? Kayak operan giginya macet deh. Agak kurang enak nih kayaknya. Kenapa ini? Kenapa ini? Harah. Kanan. Nah, ini dia nih. Oh, tuh. Tuh, herengnya tuh kan. Kita nyari motovlogger barbar dulu. Di mana dia? Ada panigale, Cok. Nih yang dicari anak Vespa nih mukanya nih. Nih mukanya nih ya. Nih buat anak-anak Vespa yang mau nyari dia, hubungi nomor gua aja. Ntar kita temuan. No. Ya udahlah. Nih musuhnya ini emang parah. Gua berteman dengan musuh. Oke lah, kita close dulu nih.